Yes, hapa tunafanya installation ya liner. Tunafanya installation ya ile liner. Tumemaliza kupanga mifuko yetu kama unavyoweza kuona. Lile bwawa letu ili hapa. Yes, na hapa ndo tunaendelea na zoezi letu la kukamilisha kutengeneza lile bwawa. Hapa ndo tunatengeneza bwawa lile la kufugia samaki. Unaweza ukawa hata huko nyumba ya kupanga na unahitaji kufuga samaki, basi unaweza ukafuga kwa njia kama hizi. Unaona bwana, tunaweka tu mifuko hii, mifuko tumeijaza mchanga. Unaona, baada ya hapo tunaendelea na zoezi letu. Karibu sana Kilimanjaro Fish Farm, tukupe huduma nzuri za ufugaji wa samaki. Tukutengenezee mabwawa mazuri ya kufugia samaki temporary. So utaanza mabwawa kama haya ya kutumia mifuko ya saruji, lakini unaweza kutengeneza kwa kutumia pia mbao au mabanzi. Ya, tunatengeneza sisi. Karibu sana.